Oi sang me. Nai kum pau dress ne Christmas ya kachang ku da. Tinglum ting ne hegei gu, heta ting ne lum gu. Quality sang ku da. Haflong in kerai lang gu da ze. Miraman che ze, kai nei ze second hand ku lei che da. Kane second hand ma lei che be. Showroom ram ga aigum puang ga sui. Chine second hand ne lu ba lu kau. Tulong ge 30, mui choi ge 20, total 50 pei ku da. Ning ai di ge heke du bi gu lak ra nu mai le. Tewa, zing ze, ma kau na hang sui kare bla ma. Chebe, dress du dau da, ma ta leine dau kam da. Lesu du, para sam sia ra ra ta da ne, a hangge gimi kia ka lu bi leina, self defense hangge. Iyo, aige mi ramme sa rasam dam di ge kau ne, mi surung rasam gu ria. Chebe, para sam sia ra ra ta da ne rang kau de le. Ya, nang ne gimi te ra na, miram da ma kane, railangme bullet ka, achu ne te da. Ne klo ge, pe ken sang ne zimna, hangchum hangdai chai bam da. Nang pei kau zimna point le mak ze. Zau sak mene lu ne, kelom da kedung tau wi ze, police me ram du kedung ro rap ze ta. Ba, i le mi ku le mak ze. Ba, me mak zi ne rang ze. Me ku le na ma problem ga da. Self defense hang di na, hezau sak ta ra gu practice te du. Hezau sak tai na, mi dung chu ting kang de re kau ga da. Ne i, mpau lam pa ku re. Chena, heda nda nang de. Tingai che, mpei ning ri gu de. Sam dam sian lei na. Teu rei ti rabe tingai che da da. Sunglass kai bi di gang ka mpum ge ge bi da. Ho. Nai ting ka ka, para sam du i re rak, se ra rak che, nang du se do mei. Chima la ya, ma kau tang na tew ze ma. Iye. Kelo bam tai sui gu da na. Mai lu ka nang du, tei gum na pak senoi. Para sam se pe men te me zen du. Nda 2008 mei, 7 mei ge, zem nai ra som mei ge pep ting du. Nang Guwahati pak ti. Nang kang ami ngam mak a, pe mi ang kat te lu ze. Chai ra pu pau hing lu na, petang pung ta. Lem so sia da nang a. Pau. Chana bam gu mei pi ra da. Ra di point du nang challenge pei du la. Hey, Ragho. Nang ne kaning chang lau. Customer wang ra nai ta ra ba. Pere ge la de. Nang gari kerei lu. Atelau ne za. Zo, ngu dukan let kachi ku ma? Mai kane let kachi kau ri dei. Makau na lu tei lau me sui. Ngu boi ni te tei lu mei. Ngka ne dukan kam lam ne let kamai kau ri da. Kang kreu la na, achu pei lau mei. Ini boi ni te che. Se, ncho zun sun, mi pe tei sia ta la nang du. Pa, rangkâng tei pa ma ne rangkau de le. Gucci pekau krie tei du gang. Zebe, phang tok pep du gang. Tu Gucci a, gau sa gu mi dige. Nai ki ga tu Gucci zo ma ku du. Nlung sia ra ma ka. Oh. Dam hang ra pui ga so. Chen ne pe de de. Lung sang de ngu dukan ga. Gucci dum ngau ka lu ki ibi de bai ni ba. Good thing, che kudam kudu. Hui ho. Bap re ba. Tingnai che. Phan ni de. Pama pi mak na. Kire kang te me. Nsing kina ting tei para be ting na che da ya. Hoi ho. Tingnai che, zimna hui u de. Pelam chi ta di kau da da. Ngu rang pe kanra lei ze, dam tak ne kanra sa. Pan ra tak tu chi ta di kau de da kau. Ate. Bam hangge nzap lo da. Pan ra tak lei ze, chime da ne teki pat kau du me. Ran di kau du ma ga, tie da. Mo ma ge, te lo. Mau ma lei. Nai ting a social media ge. Ngau lei na num tis lo bi kau du me. Tew kau re se so. Es. Instagram ge nai ting a leume du, rangme du. Filter use tew ku nia sui. Leumpui de filter use tew lei chi ma lau de me. Phone tew ze. Nang ne heleu lang de lei, nang ne heleu lang de lei. Tew tew de ga, hala. Face to face. Kadau mai de ga tingkai gui tha i tha lei du. Leumpui leusia bi di men teri se. Eu le. Nai ting a filter use tew kuramme ki di de ga. Rangsia, leusia kuram lei ze sa de ra ga de me. I du hedai ramme ning la de. Nggo da. Telung nai mi cho kachi kau ra gap ze prim nam pak pak ze. Helei pat na. Hangge pei ra de. Chuna pe dai lu da. Pe dai ra go? Ngai che na mang dan ki ga. Market mana, market kat ki pe dai noi. Aza. Nai gu. Telung nai mu cho ngai snoi. Hoi. Tak tew lu chu de. Ngau bai nra ni sau. Pat kai lak sang le. Idea la le. Bas. 2G network mil gaya. Kam da na. Rihi tu ra sakak ne. 5G network sui de da. Tata sakelo, sakelo. He za sak ta di ko le. Tata sakelo, sakelo. He, chene nang ne peka kai ne sakai da. Ta za na peka sakare. He la za sak ta le. Sak ta le za, sak ta le. Sak ta le za. Sala. Herangme bamme klang len ge zini. Khau ne bam kam na de la sui. Tew do ya mai lu ka. Zimna hangkat tu tew ra la mei. Da chu tew nga ma ni be. Revenge lu sing gu do. Tikur se za nang a. Mama ke kelo ge ntemi ntemi bang kau zang ne. Kau ne la leu ne kelo meram du revenge tu ra mak tu gai. Nka nchu ngon te du sing di ze ya. Just joking ya. Nang serious la bai. Ya, keliang ai bia ga da na. Ga zong zo du. Ze che na, kedung ai ma na, zo lu ri lo ze kem dai si du. Ngai dai dai du. Za, na mi kera ka di ze boi ni du tem re da ze. Hoi ho. Boi ni tel mei. Hai nai chu mi rune chu pa kalar lei. Ncho du lo. Ting so crore ma bam li la re za. Mi gu ting mu du. Ra ne lei chi kau du. Det pe ne ne muro ramme tew kam di ni pe ze.